peb ua neej nyob, nws yeej tsis txawv li txoj kev uas peb tab tom taug los yog peb tab tom caij tsheb mus. Nws yeej muaj ntu ncaj ncaj thiab nws yeej muaj ntu kham kham. Yog li ntawd, peb yuav tsum tau saib xyuas peb tus kheej thiab peb yuav tsum tsav peb lub tsheb kom zoo tshaj plaws, saib txoj kev kom zoo kawg nkaus. Ntu kev khaus peb yuav tsum tau maj mam mus thiab maj mam tsav yus lub tsheb kom ncaj tshaj plaws. Nws tsis txawv nkaus li yus lub neej, yeej muaj thaum kaj kaj siab thiab thaum nyuaj nyuaj siab. Yog li ntawd, thaum peb nyuaj siab tshaj plaws lawm, peb yuav tsum tau maj mam ua zoo xav thiab yuav tsum tau saib xyuas peb tus kheej, tswj peb tus kheej kom tus tus. Zoo ib yam li koj tsav koj lub tsheb, koj yuav tsum tau tswj koj lub tsheb kom zoo zoo, koj thiaj li yuav tsis nplees. Ho zoo ib yam li koj tus kheej, koj lub neej, koj yuav tsum tau tswj koj lub siab kom zoo, saib koj txoj hau kev, saib qhov teeb meem ntawd kom zoo zoo, ua ntej koj yuav tau ua tej yam uas tsim nyog ua. Vim li ntawd peb ua neej nyob yeej tsis txawv li txoj kev uas peb tab tom taug. Nws yeej tsis txawv li txoj kev uas kuv tab tom mus no, vim hais tias txoj kev uas kuv tab tom caij tsheb no nws muaj ntu uas ncaj ncaj, muaj ntu nce nce toj, muaj ntu nqis nqis hav, thiab nws muaj ntu tav tav, muaj ntu uas nkhaus tshaj plaws. Tiam sis thaum txog ntu nkhaus no koj tsis txhob tsav tsheb ceev ceev lawm xwb, es koj maj mam yoog koj lub tsheb mus kom raws li txoj kev nkhaus. Txoj kev no nws tseem nkhaus npaum cas los lawv yeej pua pob zeb thiab ua du lug tib yam nkaus li txoj kev ntu ncaj ncaj thiab. Yog li ntawd, peb ua neeg nyob yeej muaj ntu uas nkhaus tshaj plaws thiab yeej muaj ntu uas lem thiab txhab nce toj nqis hav, thiab nws yeej muaj ntu ncaj ncaj tus tus rau koj taug tib yam nkaus. Yog li ntawd, peb yuav tsum tau saib raws li txoj kev no ua neej, thiaj li peb lub neej thiaj li yuav tsis poob qab tsag. Yog hais tias peb tsis saib ncaj ncaj, peb tsis saib zoo zoo txoj kev es peb pheej tsav ceev ceev, peb pheej tua ncaj ncaj xwb ces txog ntu kev nkhaus peb yuav les tsis yeej. Thaum ntawd peb yuav tau mus poob rau qab ke qaum kev. Yog li no, peb lub neej los tib yam nkaus, thaum koj nyuaj nyuaj siab lawm koj yuav tsum tau maj mam xav, maj mam ua zoo daws koj qhov teeb meem. Yog koj tsis ua zoo daws, koj tsis ua zoo saib koj qhov teeb meem ces koj yuav tau yuam kev, yuav tau raug lub txim, yuav tau poob nyiaj poob txiaj los yog koj yuav tau plam tej yam uas koj tsis xav plam nws mus li. Yog li ntawd peb ua neej nyob, peb yuav tsum tau saib xyuas peb lub neej, peb yuav tsum tau tsav peb lub neej los yog tsav peb lub tsheb kom nws mus raws li txoj kev nkhaus thiab txoj kev ncaj ncaj. Peb lub neej zoo tib yam nkaus li txoj kev uas peb tab tom taug no. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab hais tias kuv caij tsheb los mus rau ntu kev nkhaus thiab ncaj thiab ho muaj ntu zoo ntu phem, muaj ntu nplua tshaj plaws. Tiam sis kuv kuj tau los dhau ntu kev nkhaus no lawm. Yog li ntawd kuv xav hais tias peb ua neeg nyob, peb lub neej, peb tau ib tug txij nkawm los xij, peb ho yuav ua peb lub neej khwv nyiaj khwv txiaj khwv noj khwv haus los xij, nws yeej zoo tib yam nkaus li txoj kev uas nkhaus no. Yog li ntawd kuv thiaj li muab, hnub no kuv thiaj li muab txoj kev no coj los piv txwv rau peb lub neej nyob hauv qab ntuj no kom peb mus raws ib yam li peb lub tsheb thiab peb tsav peb lub tsheb no mus kom tus tus, thiaj li yuav mus tau tom ntej thiab yuav mus txog qhov thaj chaw uas koj yuav mus nres koj lub tsheb ntawd. Yog li no kuv muab tham los txog li no xwb. Ua tsaug ntau rau nej cov uas tiv tam thiab mloog kuv zaj lus ntawm no.